Da riješim šaj. Evo ga staklo. Nema ga. Mislim, čisto je. Ovo je jako čisto. Znači, ispolirali smo šajbu da izgleda ko da ga nema. Mudro. Slažem u bremzi, jer si iza vidio, di ti iz... A ovo je zadnje. Prednja ne radi, jel tako? Čekaj prednja, čekaj. Uklaži. Idemo prvo gore, a? Ti fakat cijeli samo dve matice. Da. Sam cijeli gore tamo uz ruk baš. Malo spusti za mrvi. Tako? Koliko ti vjeri ovdje priko? Šta? Evo staklo je stavljeno. Stižemo mi na ovaj CDC. Pak te hiće. Evo nas upadamo, daj spusti ovaj prozor sad. Htio sam ti reći. Night Strike Mičevac. Dobro večer. Night Strike Mičevac, sad smo tu je u sudiji gore, gledajte. Vidite. Uglavnom, stižemo na stazu ostaviti autić. Šta hoćeš fakt? Imaš ono za meni pritisak, 2 kula. Donijet će ovaj friend. Sad nemam. Milej! Šta ima je? Si dobar? Ma odlično je. Vidi, ja sam ustan, skoro kraju. Da.
Šta imaš reći ovo za YouTube kanal? Idem na briefing i to je to. U Zagrebu sve je bilo dobro, većina vas je vozila. Ok, znači sljedeće godine moramo ući pod HAKS, mijenja se zakon o sportu. Ovako, danas tu nema preferencije, ja ne preferiram tu ni Adriana zato što je on youtuber, ni Renata zato što sam prijatelj s njim, ni Ivu Znavara koji je duplo više. Tako da, a bez obzira ne možemo napraviti ništa, na vrijeme ne možemo utjecati. I onda ne dođe mi iz Zagreba toliko zaštitara koliko smo naručili, pa onda tu tamo bude kuršlus, ne dođe nam toliko ograda koliko smo naručili. I gledajte, sve su to nekakve stvari, ja radim 15 godina, govorim raditi to samo 10 godina. Morate shvatiti da postoje nekakve stvari koje ne razumijete. Što se tiče suđenja, to će se kasnije dotaknuti suci, evo ima tu neke kolege, tipa, evo ne znam, Petar Krstanić, tebe, ti gledao sam tvoje neke YouTube uratke, evo stari, ti ako misliš da možeš prozivati mene nakon 15 godina i organizaciju i da kažeš da se 99% vozača slaže s onim što ti pričaš na YouTube, da se to mene neko boji, jer se mene neko boji ovdje. Ne. Ko te se boji, brate? A ne! Nosili bi vukovovke jer mu materi. Da se nije moglo doći. Nisam ja to mislio u kontekstu, sorry, samo da kažem, nisam mislio u kontekstu da ćeš ti doći izbiti. Nego govorim ono, diskvalifikacija ovo ono. Znači niko neće ništa reći nikad, kad ih nešto smeta, zato što još šta će biti sankcije, će biti nešto. A većina ljudi neće reći, to je to. Nego će nakon utrke svi govoriti ovo je bilo zakorac, ono je bilo zakorac, ono je bilo zakorac. Slušaj, to je tvoje subjektivno mišljenje, ali ti imaš pravo reći na tomu stazu i raditi svoju utrku. Ja znam to, nije to poanta, nije to poanta. Ti šta, ti si Matija Kubrić, ja sam Franjo Tahti, ti si boriš za pravo. Pa je radao pravu Stjepana Radića, molim te. Svaka čast Stjepan. Dobro jutro. Kaj? Evo ga, mi smo tu na ovome, kako se zove, CDC-u, i sad idemo Štefiku nešto u auto i kad uđemo u auto, onda ćemo se vratiti nazad. Pa klijačem na stazicu lagano. Idemo sa klijačem koš na stazu i kad se vratimo, driftat ćemo pun bok.
32 najboljih ulaze sutrašnjih velikih primjerica. A nakon toga, naravno, ako sportač će pregaziti čuk, dakle izlazak. I'm
say what you got to say. Mean what you mean. Nature, yes, me, yes. And you know me, no. These streets don't know you. These streets don't know you. These streets fucking for you. It takes a heartbeat to make something move. Evo kreći. Ovo Josipe, rano Josipe, ajmo. To Joža, ajmo. To, bravo, bravo. Ovo Josipe, bježimo. Gledaj. U prvom krugu